Ni thianghlim ah Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Tuzing caan tawite nan hnenah hmangin Kohhran zumtu unau pawl in mibur pawlkom kan telnak ah kan pehtlaimi ah kan fimkhur ding thil 10 ka ca duhmi si. Ka kum a nauhak nawn lo ih mi ih an simmi le Baibal sung ih a nganmi lawng si loin keimah ih ka mit hmuhmi, ka hna ih ka theihmi thuanthu ah zumtu unau pawl ih kan fimkhur ṭul dingmi thil 10 ka ca duhmi si. Voi tampi sakhuami pawl in Pathian kan ṭan zet, zumnak Kohhran pawlkom kan ṭan zet, kan duh tuk, kan hrangah ṭhatnak ding tiah an ruahmi kha an thuanthu dunglam ah ningzakza, mualphoza, thlaphangza le zaangramza thuanthu an dungthlun ṭheumi pawl hi nan hrangah fimkhurnak dingah tawite ka lo ca duhmi si. Himi pawl hi nan innsang, nan tesinfa, nan rualpi, nan pehtlaimi, nan phutnam, nan ci le kuang le pawlkom nan telnak cia khalah nan simsawng vivo ding khal hi ka lo ca duhmi si. Pathian in siatnak lakah lo kilveng, ṭhatnak lam lo hruai camcin hram seh. God bless you. Number 1, Jesuh Khrih zumtu Khrihfa pawl in Kohhran sung kan um tikah Jesuh hnak ih duh sawnmi zianghman kan nei dingmi si lo. Jesuh hnak na duh sawnmi cu buainak lo suahtertu si ding. Na lungawinak kha Jesuh Khrih ah famkim in, mah Jesuh Khrih ah na nunnak na diriam ding kha number 1 a si. Number 2, na umnak Kohhran doctrine, kaihhruainak le hruaitu pawl dokalh zawngin cangvai dah hlah. Ziangahtile Kohhran member na lut tikah Kohhran doctrine, kaihhruainak le hruaitu pawl na lungkim ruangah na lutnak si. Cumi cu camsiatnak a si. Israel pawl thuanthu kan zoh sile Miriam le rualpi pawl Absalom in a pa dodal tikah seh, an nunnak an thuanthu anmah hrangah siatnak si. Na lungkim lomi hruaitu um sile, ṭha tein hruaitu hnenah na sim ding. Zianghman huatawknak tipungtu le dokalawknak si loin rem theihmi, rem ṭheh dingmi a si. Number 3, pathumnak ahcun dik loin sumpai ngahnak. Biaknak hi sumpai ngahnak lennak hrangah si lo. Pathian hi kan duhmi tuahter dingah kan bemi si lo. Amah ih duhmi tuah ding ih Kohhran ah kan pungkhawm awmi si. Thuanthu kan zoh sile Gehazi in sumpai lennak a duh ih dik lo zetin a pupa tiang a bum ih a ngah tikah amah ih pharnatnak a si, amah hrangah camsiatnak a si. A palinak ahcun Lot nupi thei ringring uh, tiah Bawi Jesuh in ralrinnak a rak pekmi kha ka sim duhmi si. Leitlun siaherh hlah uh, a ti. Leitlun duhdawtnak cu Pathian thawn ralawknak a si. Kohhran rawngbawlnak ah zumtu pakhat dinhmun in leitlun ih kan taksa, kan tisa ih a duh zetmi thuneihnak, lalnak, hlawknak, man nei kan timi pawl kha kan sunmi a um si ahcun lungawi sawn ding kan si. Cumi ai ah Pathian in kumkhua sankhuk in a man khung tukmi le leitlun kan neihmi zate hman kan lei thei lomi thluasuah malsawm in retsak ciami zoh in kumkhua nunnak sawn kha zoh in nitin te Pathian rawngbawl rian ding kan si sawn. A panganak ah ralrinnak ka sim duhmi cu biakinn thilri lak hrimhrim lo. Nebuchadnezzar in biakinn thilri a rak lak tikah cawcang vek ah a cang ih siangpahrang kha hrampi eitu ah a cang, nan thuanthu nan thei ding. Biakinn thilri, sumpai thilri hrimhrim kha Kohhran in an lo ṭhen, an lo pek si lo ahcun hnawmpung ih thilri hman, hnawmpung retnak hman lak lo dingmi a si. Nan hrangah camsiatnak a si, a ṭha lo. Biakinn lawng hman si lo, zumtu pawl cun company hna nan ṭuannak ah seh, acoya thil ah hna nan ṭuan seh, company hna nan ṭuan seh, nangmah ih ta si lomi na innsungsang lutter hlah uh, ret hlah uh, na hrangah thluasuahnak si lo, camsiatnak sawn a si. A paruknak ahcun huatawknak ih lungrualnak ah va tel dah hrimhrim lo. Pathian ih lamhruainak ahcun ziangtik hmah mi huat ṭul lo, mi dodal ṭul lo, mi relsiat ṭul lo. Pathian ih lamhruainak a si ahcun duhdawtnak in thil ṭha, vision, vanram a si a ra dingmi lawng kha a si. Joseph unau pawl in Joseph kha an hua ih an lungrual ih an tuah tikah an thuanthu dungthlun cu ziang a cang tile kum 400 sung Egypt ram ah sal an tang si. Huatnak in, mi huatnak, lungrualnak hrimhrim ah na dam sungah Kohhran rawngbawlnak ah seh, Pathian hrangah na ruah ruangah seh, ziangtik hmanah tel dah hlah uh. A pasarihnak ah peknak ah thupan per hrimhrim lo. Kohhran in ṭhenhra ṭhenkhat pek dingah lungkim tlangmi a si ahcun Kohhran ṭhenhra ṭhenkhat pe aw. Biakinn saknak ah seh, thawhlawm ah ziangvek pek ding timi ah thupan per hrimhrim lo. Na pek thei lo sile ka pe thei lo tiah lungawi tein ningzah ding a um lo. Cun na peknak ah na pek lo sile rawngbawlnak khalah tel hlah uh. Na Kohhran sungah midang ih pekmi laireltu dingah ziangtik va tel hlah uh. Nangmah peknak in zumnak tuahnak in na telmi lawng kha a thianghlimmi si. Peknak ah thuphan per hrimhrim lo. Ananias te nupa kha peknak thuphan an per ruangah an nunnak cop le cil ah an liam a si. Na umnak ah Pathian thu lung loin raithawinak petu va si dah hlah uh. Saul siangpahrang kha Pathian thupek lung loin raithawinak biaknak pek tikah Pathian ih a ten tukmi a si, a nunnak cemnak khal a si. Pathian thu na lung tikah nangmah bulpak nunnak ahcun na tlunlam ah ummi kawhhran ah hruaitu, pastor le kawhhran hruaitu siseh, na innsang na nu le pa hruaitu siseh, na umnak ram cozah dan pahbal in siseh, na nunnak kha si dingmi a si lo. Pathian thu lung loin, Pathian thusuak, Pathian ih hmanrua pawl thusuak lung loin raithawinak pekmi kha Pathian ih a ten tukmi a si. Na umnak kawhhran, na pawlkom sungah thusia karhzaitertu va si dah hlah aw. Minung nan umkhawm tikah, nan umtlang tam tikah cun siannak tlaksamnak na thei tam sinsin ding. Cunah na hrangah camsiatnak a si. Noah kha a mualpho ih a taklawng in a rak it zuri, winery a it lai kha a fapa in a hmu ih midang va sim sawng tikah cun a camsiatmi a si ti kha thuanthu na thei ding. Na simmi a dik khal le a dik lo khal sile silen midang siannak tlaksamnak mualphotu va si dah hlah aw ti kha ka lo cah duhmi a si. A netabik ah pahranak ah na umnak mibur pawlkom lakah nangmah ih ṭaang hainak ah canpual ṭha lalnak thuneihnak duh ruangah seh, campaign tuah in, lamṭang tuah in, mi huatbul nei in va tuah dah hlah aw. Khrih a zumtu zaten pumkhat kan si. Zumlotu pawl khal Pathian ih a duhdawt ih amah hmuihmel keng ih a sersiammi si. Milai pakhat huat tahratin na hua a si ahcun, milai pakhat kha na namthla, na rilsia, na thangsia ahcun, van ah seh, leitlun ah seh, Pathian thawn zianghman tuah tlang ding nan nei lo. Cuah na umnak ah sinak na duh, thuneihnak, lalnak na duh a si ahcun, nangmah ih midang relsiat ṭul lo, midang thangsiat ṭul lo, huatnak le thleidannak tuah ṭul loin Pathian lo pekmi cu lungawi, hnangam, duhdawtnak, ṭhatnak a luangliam in Pathian in thluasuah lo pek ding. Na hrangah Pathian thluasuah a lo pek duhmi zohman lo kham theitu um lo. Lamzin dingten dingfelnak thawn duhdawtnak a luangliam in na hrangah leitlun pumpuluk lo kham kha si kham thei lomi si. Na umnak pawlkom sungah association na telnak seh, kawhhran sungah seh, community society ah kannih zumtu pawl leitlun mi vek hi nung ding kan si lo. Nangmah ṭaang hainak ah midang va relsia hlah aw, lamṭang va tuah, thlei duhbul huatbul nei in va cang dah hlah aw. Tui ka lo cahmi pawl hi ṭha tein ra ngai uhla, hmailam ah caan saupi tiang Pathian thluasuah lamhruainak in leitlun in nan pehtlaimi hmuahhmuah, siannak hmuahhmuah lakah hrial in Satan bumnak thang sungah nan tlak lo ding kha thla ka lo camsakmi a si. Cuticun nanmah nan umnak kawhhran sungah, nan umnak society, miphun hrinhnam lakah thil ṭha tuahtu, duhdawtnak tipungtu le Pathian ram karhzaitertu leitlun eng nan si theinak dingah Pathian ni thianghlim ah thluasuah lo pe hram seh. Nan sut duhmi, nan pehtlai duhmi le hmailam ah nan hrangah nan ṭulmi ka lo bawm thei ding tiah nan ruahmi um si ahcun ziangtik lai khalah hmaiton in seh, phone, text in seh, email seh, pehtlai thei ringring ka si. Pathian in leitlun ah thluasuah lo pekmi tikah in sersiam tikah zohman mualpho dingin Pathian a sersiam lo. Zohman ninghang riahsia ih mualpho ding, tlasa dingah a sersiam lo. A ṭha bik tiah amah hmuihmel keng ih sersiammi kan si. Dingte ih kanmah ih duhhrilnak kan duhhril sual ruangah Pathian thluasuah kan coban lo ṭheu sawn a si. Pathian ih a ṭha bik a lo ruahsakmi nunpi theitu, cen theitu cingin ni thianghlim ah thluasuah lo pe hram seh. God bless you. Bye bye.